Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimor, Otis Riley Laksa, Arlene, Nelson and Randy David, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rolando and Nelia, Buboy and Con, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, and Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Feli, Jose Manabat, Juanito and Jovi Manabat, Sel Gosyoko, Edgar Gatos, Ronnie Gatos, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo Jr. and Dina Gatos, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, Sky Between, JJ, Charmaine and Emmanuel Between, Christopher Justambaste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Stomango and Sanchez family, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Michael, Micaela, Erica, Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Duch, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan, and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Liza and Eleanor David, Romeo and Emilia Serrano, Gueco and Borlongan family, Junior, Richelle, and Lay Soriano, Ilangan family, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, E.G., Ives, Yesha, Aiden, Lucas, David and Ginto family, Calma and David family, Alan Lapira, Juanita Laksa, Juan Francis Joseco, Fidel and Puring Mendoza, Rose Andrea Mendoza, Rosario Mendoza, Mendoza family, Ching family, Romeo and Emilia Serrano, Sel Gosyoko, and Jose and Agnes Mendoza and family. Para king makapasubaling kayaduanan dari Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Stules, Lito and Marita Pole, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Dairit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Nell, Arlene and Freddy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly, and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerry and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua David, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michael Young, Dewey and Irene Remedios, Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Charmaine and Cariz Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Alfredo Jr., John Alfred April, Aliana and Anika Mi Kayanan, Angela Minaves, Alain Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Huson, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Gemabol Dizon, Nicolas Dizon, Mark Jenner, and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatos, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatos, Edmond, Elizer, and Erickson Ramos, Boyet, Rexen, and Roderick David, Jason and JR Chua, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Roslyn May Between, Joy, Joy, Lara Joyce, Jan Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Catalino Jr., Maxine Claire, Clarito and Mary Joy Maglalang, Christopher Justimbaste, Bernie and Odette Saplala, Nova, Neil, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Lozano, Architect Board Examinees, Jasper Andre Lampasa, Aurora Palma, John Kevin and Pamela David, Jay, Eden and Juby Muñoz, Christine Bonifacio, Jeff and Roxanne Gintu, Sahagun and David family, Marie Garcia, Warren Evangelista, June Carlo Joseco, Jonadel Mendoza, Leila Ching, and Ida Celis Kamaya. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Obstin, Giordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gosum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Constancia Sapindante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sicharing, Minda Miklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espejo, Kayanan family, Adam Lakindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Gintu, Angelita Dabu, Ian Bryan, Emery Say and Sheila Manugid, Belencia Saplala, Lydia Justimbaste, Paul Castro, Christina Justimbaste, Epipania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caburata, Marsing Lagman, Romeo Jordan Alonso, Al and Lisel Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Heritz and Joy Carlos, Hans and Chase Carlos, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Fisel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Helen Romero, Jennifer Karma, Armin San Antonio, Jel De Jesus, Emmanuel Bulanday, Alex Tolentino, Kim Jomark Mariano, Risette Serrano, Orlando Gatdula, Mark Lloyd Aquino, Lara Cortez, Catherine Reyes. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jarela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Reggie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Jr., Aurelio, Julieta, Jove, Joan, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Leth, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, Ipi, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Roel, Bening, Juana, Medardo, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Henario, Eulalia, Cecilio, Irene, Brigida Lansang, Alfredo Sr., Adelaida, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Elfleda, Paulina, Ramon, Jesus, Virginia, Pascual, Catalina, Ricardo, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josepina, Religio, Gloria, Angela, Amado, Ben, Milagros, Raul, Roselina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Erlinda, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Venfi, Boy, Ricky Aldrin, Belto, Eddie, Eliong, Ilong, Teria, Shano, Vino, Siki, Jose, Jose Sr., Esong, Vinyang, Siling, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Simang, Meren, Endong, Bebeng, Angel, Erldo, Maka, Bayang, Salome, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Sr. and Jr., Estrella, Felipe, Gemma, Magdalena, Santiago II, Caleb, Lorenzo, Jel, Francisco Miguel, Valentino, Roselina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Lilian, Arlon, Delfin, Lading, Karing, Santiago, Nelson, Monico, Angelina, Nicolas, Iluminada, Presi, Gliceria, Andrew, Francisco, Apolinario, Veronica, Jesus, Jose, Hilario, Carlo, Renato, Ising, Julian, Reynaldo Gozum, Federico Sr., Chris, Dolores, Romeo, Adrian, Cindy Vargas, Joel, Lodi, Angel, Benjamin, Federico, Apolinario, Jesus, Jose, Hilarion, Sosimo, Carlo, Jose Cuenco, Veronica, Esairo, Esra Cuenco, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Emmy Garcia, Roel Soriano, Edgardo, Antonio, Dominador, Emelda, Miguel, Romeo, Florentino, Francisco Sahagun, Maria, Andres, Marina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, karing pamamasa ngeni, damdaman taya ing amanu na ning Ginu, malugud yang mipapasyag kekatamu. Minsan pa pu king katahimikan, pakiramdaman taya iting amanu na ning Ginu, ikana taya karing pusu tamu at karing dapat tamu, at pasalamatan taya ing Ginung Jesus kaniting amanung binye na at pigkalub na kekatamu. Tahimik ta pu saguling manalangin at makiramdam king amanu na ning Dios. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Jesus, ipayabut mu kekami ing mayap mung balita. Tanggapan mi naman sana ngeni ing banua ning grasyang papasyag na. Ipagkalub me kekami ing Espiritu mung Banal, ban arinan na keng sala at agawang timawa para keka at para karing kapatad mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Nehemias. Dela neng Ezra a pari ing libru ning batas ketang lugal a nung nu la matitipun ding lalaki, babai, at anak a makaintindi na king pisasabian. Binasa ne karela ing batas ketang lugal a nung nu la makatipun ding memalen, manibat na itang abak anggang ugtung aldo. At mekiramdam lang miyamasamas ding sabla. Makatalakad ya i Ezra king entabladung dutung a gewa ra para king pamitipun a ita. Makalawe la ngan a mata ring tau kang Ezra kabang makatalakad ya. Tinalakad la ngan ding tau inyang biklat na ne ing libru. Nganang Ezra, Purian ye ing Ginu, ing Dios a sari degulan. Tinas do ring gamat da ring tau, at ngarang mekibat, Amen, Amen. Dikuro ring buntuk da, at migsakab la king gabun, king pamanyamba king Ginu. Binasa re karela ing batas ning Dios, at linikas de ampong binye kabaldugan, ban antindian de ring tau. Inyang abalu ring tau ing sukat dang daptan, agpang king aduan ning batas, metagkil la kapanandaman at mipakyak la. Inya i Nehemias, ing gobernador, i Ezra a pari at biasa king batas, at ding Levitang minisplika king batas, sinabi ra karing tau, Iting aldo iti, banal ya para king Ginung kekong Dios. Inya e ko sukat malungkut o kikyak. Muli na kayu at magsaya, mangan kayu at minum, at dakayanan yu la retang alang apangan at inuman. Uling banal ya iting aldo king kekatang Ginu. Inya e ko sukat malungkut. Ing tula a babie ning Ginu kekayu, ya ing kekong sikanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan, babie ra king taung alang balu. Itangan pu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, espiritu la at bie, espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Itangan pu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, espiritu Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ita ngan pu. Ding amanu mu Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ding amanung lalwal karing labi ku, at ing pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ding amanu mu Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ding amanu mu Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mengari ya king metung a katawan a ating dakal a dake i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista't man dakal yang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman itamu ngan, Judio o Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu. At itamu ngan minum tamu king metung mung Espiritu. Uling dakal yang dake ring bibilug king katawan, at e mu metung a dake. Nung ing bitis sabian na, "Uling e ku gamat, e ku kayabe king katawan," ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. At nung ing balugbug sabian na, "Uling e ku mata," ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. Nung ing mabilug a katawan mata ya ngan, makananu yang makaramdam? At nung puru ne man balugbug, makananu yang makabau? Dapot e pin makanyan, sirian na lang binili ning Dios ding miyayaliwang dake ning katawan. Alang katawan nung bukud yang metung a dake. Ing kamatutuanan, dakal la ring dake, dapot metung ya mu ing katawan. Inya e na asabi ning mata king gamat, "E ra ka kailangan." Ni ing buntuk e na asabi karing bitis, "E ra ko kailangan." E mu ita, e tamu malyaring mie nung ala ru ring balamu mainanang dake ning katawan. At deting isipan tamung alang kabaldugan a dake ning katawan, ila mismu ring sukat tang pakaingatan. Kabang dake a e masanting lalawan, ila ring lalu tang pakadinan pansin. At e ra naman kailangan ding mangalagung dake na ning katawan tamu. Dapot, pibage-bage no ning Dios ding dake ning katawan, ban dinan mas maragul a dangalan detang dake ning katawan a alang makaing dangal. Inya, alang pamisagsagan king katawan. Dapot, ding miyayaliwang dake, atin lang masabal king metung at metung. Nung ing metung nang dake ning katawan manandaman ya, ding aliwang dake manandaman la ngang abe na. Nung ing metung a dake miparangalan ya, ding sablang dake miparangalan lang abe na. Uli na niti, ikongan katawan na kong Kristo, at ing balang metung kekayu dake ne. Bibili no ning Dios king iglesia ring sabla king sukat dang pagkabilian. Mumuna ring apostol, kadua ring propeta, katlu ring talaturu, at kaybat ding darapat mala, at detang ating upayang manulu o makasaup karing aliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyayaliwang amanu. E la ngan apostol o propeta o talaturu, e ila ngan ating upayang dapat mala o manulung sakit o magsalitang aliwang amanu o magpalino nung nanu ing kabaldugan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu tinubud na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu, at iyayag ing katimawan karing bihag. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dakal na la ding migkapilit sinulat kasalaysayan tungkul karing bage mengapalyari busal mi. Makayagpang ing karelang sinulat king sinabi ra kekami ding mekasaksi at menaral kareting bage ibat pa king kamumulan. Kaybat kung inusisang mitmung kaingatan ing sablang bage, meyapan ku na naman pung sumulat metung a maayus a kasalaysayan para kekayu, kagalang-galang a Teofilo. Depatan ku iti ban abalu yung lubos ing katutuan da ring sablang bage a mituru na kekayu. Migbalik ya Galilea i Jesus, at ing upaya ning Banal a Espiritu atyu kaya. Mikalat ing balita tungkul kaya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga, at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus king lugal nung nu ya meragul. At king aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re kaya ing libru ning propeta Isaias, biklat ne ing libru, ikit ne king lugal nung nu makasulat ing makatuki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, at ing pangabalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayayalipit, at ipabalu ing banua na ning pamagligtas ning Ginu king kayang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup, at linukluk ya. Makalawe la kaya ring sablang tau king sinagoga. At ngana karela, matupad ya ngeni iting dake na ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pasensya na ko pa mu pu, ala ta pa mung prosisyun anggang maselan pa ing panahun. Panikwanan tamu pung February, ibalik ta na pu king dating augalian tamu pu, atin nang prosisyun, makapanganak ining gazebo, kaybat na ning misa. Panupaya yu pung makanini pa mu ing arrangement tamu pu. Balamu e ta mikikilala. Okay. Ing tema pu karing pamamasa ngeni, lalung-lalu na itang mumunang pamamasa, ampo ing ebanghelyu, tungkul ya king amanu na ning Dios, ing salita ning Ginu. Kwentung tugak pa mu pu. Nung atatandanan da pu retang memag-aral high school, atin tang eksperimento nya mag-aral tamu king science tungkul karing tugak. Atin kung kaklase kanita, ginawa yang eksperimento tungkul keng tugak. So, atin yang dekap tugak, mabie ya. Ing minunang gewa na, pinutut ne mumunang gamat. Tsuk! Kaybat sabi na keng tugak, "Jump!" Linundag ya ing tugak. Kaduang eksperimento, gewa na, pinutut ne pa itang kaduang gamat ning tugak. Aneng gamat ing tugak. Kaybat sinabi na keng tugak, "Jump!" Maski makananu, kinusad ya pa ing tugak. Kaybat katlu, sinulat na ita keta notebook na. Pinutut ne metung bitis ing tugak. Kaybat ngana, "Jump!" Maski makananu, linundag ya ing tugak. Kapat, pinutut ne kapat a bitis ing tugak. Kaybat sinabi na, "Jump!" E ginalo ing tugak. Gewa na ketang notebook na, "I therefore conclude," ngana, istung meputut ya aduang gamat ampong aduang bitis ing tugak, mabibingi ya. Mabibingi ya kanu uling e ne linundag. Ing amanu na ning Dios, pakiramdaman ya, pakiramdaman, pakaisipan ya, kakanaya keng pusu at gagawan ya. Nung dimdam ya pu itang mumunang pamamasa, biklat ne ning propeta Ezra ing amanu na ning Dios. Binasa ne karing tau, at ding tau talagang makiramdam la, e la kukurap, pilasan de ing amanu na ning Dios, daramdaman de keng pusu da, at kabang makiramdam la, tutulu la lua at mangagala. Binasa ne ing amanu na ning Dios, at e gana-gana, makiramdam lang tahimik. Tanda kayu. Pilan la kekayu ring mekaramdam ketang mumunang pamamasa? Pilan la kekayu ring talagang pekiramdaman de ing mumunang pamamasa. Kaybat keng ebanghelyu, ing Ginu tang Jesus, kalupa na ning dating gagawan na, minta ya king sinagoga, binye de kaya ing kasulatan, tinukluk la ring tau, binasa ne ning Ginu, tahimik la ring makiramdam. Kaybat binalik ne ning Ginu, at menaral ya. Metung mung sentence ing panaral na. Ngana, matutupad ya ngeni iting dimdam yung amanu kabang mababasa ya. Ita mu ing homilya na ning Ginu. Metung yang sentence. E ku balu nung mipatudtud ya i San Lucas, e na ne ikwa itang kasunud, e na ne asulat. Or mapalyaring ita mu ing homilya na ning Ginu, metung yang sentence. Ing amanung dimdam yu, matutupad ya ngeni. E ne kailangan ing dakal a satsat. E ne kailangan ing makabang homilya, kalupa nang Apu Raul. Ala, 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 sinabing Ginu. Pero balu da ring tau, akakit da, panamdaman da, na gagawa na ning Ginu ing amanung simbit na karela. Ing amanu ning Ginu. Mumunan dili ing amanung mababasa ning misa, ing amanu king Banal a Kasulatan, ding pamamasa tamu, ila ring amanu na ning Dios. At nanung asabi tamu karening amanu na ning Ginu? Adua mu pung bage. Mumuna ini. Ding amanu na ning Dios, tapat la ampon tutu. Ala lang kikilalanan a panahun, ala lang kikilalanan a tau, basta't sabian da at sabian, uling iti ing amanu na ning Dios, tapat at tutu maski kaninu. Ing amanu na ning Dios, e me abawasan, e me adagdagan, ing amanu na ning Dios. Halimbawa pu, istung sinabi na ning Dios, "E ka manako." Mamuliti ku ing pari, pamaramdaman ing kandidatu ku, makialam ya ing pari, ngatamu agad. Ali. Amanu ne ning Dios ita. Tutu ya anyang panahun nang Moises, tutu ya napun, tutu ya anggang ngeni, bawal ing manako. Ala kung pamaramdaman, nung susukal ko lub, bahala kayu. Nung isipan yu mapanako ing kandidatu yu, bahala kayu. Pero ita ing amanu na ning Dios. E ke apalitan, e ke adinan makeup, bang kanita magkonsuelu kayu. Bawal ing manako. Metung pang amanu na ning Dios, bawal ing makamate. Kailangan nung pate namu e. Ala nang silbi e. Ali pu. E mi mie makanyan ing amanu ning Dios. Simple ya mu ing amanu na ning Dios. E ka makamate. Nung makamate ing panwalan mu, marine na ka man king Apung Ginu. E ka maglaram. Talaga mapakialam ya mu. Mamulitiku yang mamulitiku. Nung e mu apatunayan ing sasabian mu, uling magbase ka king fake news, e mamulitiku ya mung alben mu ing panwalan mu. Nung tutu ya, nung kalaraman ya, or e ka bisang lumawe keng katutuan. Ing amanu na ning Dios, tapat ya ampon tutu ya. Ngana pin pung San Pablo, ipanaral ya ing mayap a balita, makapanahun ya man o ali. Makayakma ya man keka o ali. Para keka ya o ali, iti ing amanu na ning Dios. Alang labis, alang kulang. Amen? Amen. Kadua pu, ing amanu na ning Dios, sasakupan na kata ngan. Ing amanu na ning Dios, para karing e gana-ganaya. Maka-Marcos ka man, maka-Leni ka man, maka-Pacquiao ka man, maka-Ping Lacson ka man. Ing amanu na ning Dios, sasakupan na kata ngan. Ini makalungkut pu, reng politiku tamu, lundag-lundag lang lipat-lipat partidu. E mu balu nung tapat la o tutu. E mu balu nung kaninu la talaga, ngeni keni la, bukas karin la. Kanita milaban la, ngeni mikampi la. Kanita ining prinsipyu da, ngeni kayabe da na itang kasumangid a partidu. Isangga-sangga la. Ikami mu, e ko kayabe. Malaut ya pu ing amanu na ning Dios kanita. E ta ne pu pakalaut. Anggang kekatamu neng kai, mi-divide-divide tamu, mikakawani tamu. CWL kami, kami la yabe ren. Apostolado la ren. Kayanakan kami, ay, e mi la yabe ren, mangatua la ren. Megaral kami, bobo la ren, e mi la kayabe ren. Ali, ing amanu na ning Dios, para kekatamu ya ngan. Tuturan na katamu ngan, sasakupan na katamu ngan, ing amanu na ning Dios. Amen? Amen. Kuwentu pung tugak, pasibayu. Ing tugak kanu, itsa me keng danum marimla, mag-enjoy ya. Kawe-kawe ya mu ing danum a marimla. Itsa me keng mapaling danum, aru, lundag ya. Magilgatsu ya, lundag ya, mako ya keng danum a mapali. So, nung buri meng lutu ing tugak, ugse me pa keng marimlang danum. Paburen me mag-enjoy keng dimla. Ing gawan mu, bagya-bagya, papali me ing danum. Bagya-bagya, mikakapali ya ing danum. Anggang misane ya ing tugak keng mapaling danum, at e na balu, malulutu ya, angga king mate ya mu ing bubukal a danum. Na e na man balu. Nanu ing lesyun? Ing makamate kekatamu, e mapaling danum, e marimlang danum, ali. Ing makamate ta kekatamu, potang manhid ta na, sane ta na ing kalaraman ampong mialiwang fake news na babanggitan da kekatamu at ala ta nang paki. Ala ta nang paki. Basta ini ing kanaku, ala ta na. Ita pu ing makamate kekatamu. Aliwa i Marcos, aliwa i Leni. Potang manhid na kayu keng kalaraman, potang ala na kong paki king e tutu, ita ing ditak-ditak makamate kekatamu. Nung bisa ko pung mikabie alang angga, makiramdam ko pu king amanu na ning Ginu. Tutu ya napun, tutu ya ngeni, tutu ya bukas. Tutu ya maski para kaninu, maski nanu tang partidu, maski nanu tang sitwasyun, tutu ya ing sasabian na ning amanu ning Dios. Para kareng mayalipus ta, para kareng bihag, para kareng pakakalulu, para kareng madadamusak, para kareng milelele, ing amanu na ning Dios. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanalangin tamu pu ngeni king Ginu reng kayadwanan tamu, at nga tamung sumabi kaya, magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Ita ngan pu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para king balayan mung makatipun keti, ban makiramdam karing kekang amanu ning bie, at para karing anggang kapilan man e pa tinanggap king kekang amanu, ban damdaman de't atalastas ing mayap mung balita. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing kekang talasalpantayang mitatagulaling king aldo iti, keka at iti para karing sapilitan magobra king aldo iti, ban ing mayap mung balita ning lugud dasan do ring sabla. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing bihag a manaya king karelang kalayan, at para karing manatiling bibihag king karelang sarili, ban ing kekang mayap a balita ning katimawan dasan no ngan. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing bulag a e makibalu nung nanu ing sala, at para karetang e manakit o e bisang manakit, ban ing sala ning kekang mayap a balita antabayanan no ngan. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Yabe ta la pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ivan ampo i Daniela Domingo, Manuel at Epifania Liangco. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Dwight Xavier Ilagan, Edelmina Kayanan, Iver Ocampo, Yuna Claire Yoseco, Jesse Rodriguez, Princess Trinity Calara. At para pu king kapasalamatan da ri Cora ampo i Sosette Pangilinan Fernando, at para karing kaladua ra ri Apung Apen, Victor Udarbe, ampo i Jessica Claire Reyes, ampo i Nora Vargas. At para pu karing kekatamung EMDC, tahimik, at para karing intensyon tamu, para karing anak tamu, para karing kapatad tamung masakit, tahimik ta la ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng makiramdam at magtiwala mu king kekang amanu, na tutu napun, tutu anggaman ngeni, at tutu king kekaban ning bie mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyaman gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa murin paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. Hosana, ing kakatas-katasan. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Mitmung imanwa ating yaguan king kekang ligaya. Ing daratang king lagyu ning Ginu. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami ing kayarian mi, ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Marok, kami atyu pa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kababaluan, ngening tauling Domingo na ning Eneru, kaybat na pu ning misang 5:30 ning gatpanapun, maganap pu ing eleksyon para king bayung Fiesta Committee President para king banuang Aiti 2022. Okay? So far pu, metung ya pa mu ing lulual kandidatu pu. So, reng interesadu pu, munta la keni king tennis court tamu para gampanan taya ing halalan para king Fiesta Committee ning 2022. Kaybat ing kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal, i Wilson Flores ning San Nicolas, kasal ya kang Princess May Razon ning Bangkal, Guagua, i Ronel Ignacio ning San Juan Nepo, kasal ya kang Marian Makatangay ning Candelaria, Quezon, i John Nico Olalia ning Bulaon, kasal ya king Micaela Therese Castro ning Santa Ursula. Ala mu, kulang la pa rin e. Anyway, so reta pu ring kapatad tamung kakasal. So, pasibayu pu, kaybat na ning misa, tahimik na kong muli, e na ko pu kailangan lumapit kanaku at siklod unless na pabendisyun kayu or atin kong bage pabendisyun. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para king tauling panalangin, idaun tala para karing kapatad tamung masakit, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing assignment tamu pu, sana pu balu yeng pag-aralan at lawen nanung tutu at nanung e tutu. Kaybat talakad ko para king katutuan. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.